Imeddukal, timeddukal i ɣ-d-yettwalin, anzul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer tedwilt-nwen Awal Aẓidan. Ttmenniɣ belli Ṛṛuḥ Iqedsen ad yeddu yid-neɣ, ad d-nawi, ad d-nesqerdec ameslay deg wawal n Sidi Ṛebbi di Tira Iqedsen, ɣef wayen yeɛnan yiwen usentel i yettidir umdan deg wasmi i yexleq. Asentel-agi d ddiyana, neɣ le sujet, la religion. D acu-tt ddiyana? Ansi d-tekka? Iwumi tlaq ddiyana? Acuɣer aṭas n ddyanat yellan? D acu umgarad yellan gar ddiyana akked ubrid i d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ, neɣ d liman i ɣ-d-yeǧǧa Yasuɛ Lmasiḥ, i ɣ-yesselmad deg wawal-is? Bɣiɣ ahat, mi ara neddu akka kra n ddqayeq-agi jmiɛ, ad nwali amek Tira Iqedsen ɣ-sselmadent, ɣ-ttakent awelleh, ttwellihent-aɣ ar ubrid igerrzen ɣef wayen yeɛnan ddiyana. Ilaq ad nefhem yiwet n tɣawsa i yesɛan azal d ameqqran. Taneqqiṭ-agi tettwaqqen-d ar yiwet n lḥaǧa isem-is ṭṭlam d ameqqran. Cfiɣ ad d-iniɣ deg annect-agi, s tefransist tezmer ad s-tini l'obscurité totale. Acimi? Annect-agi yebda asmi amdan yeɣli di ddnub, yeɛṣa lewṣaya n Sidi Ṛebbi, dɣa yegzem lɛalaqa yellan gar-as akked Sidi Ṛebbi, u Ṛebbi s timmad-is yessufeɣ-it-id si tebḥirt n Ɛaden, neɣ si lǧennet n Ɛaden. Dɣa amdan yekcem-d yiwen n lweqt, ma tebɣam s tefransist, l'étape, yekcem yiwet n l'étape, isem-is l'étape de l'obscurité, neɣ lweqt n ṭṭlam. Anda yekcem umdan ur yesɛi ara lɛalaqa d Ṛebbi, yebɛed ɣef Ṛebbi, ula d ixemmimen-is izdeɣ-iten ddnub, izdeɣ-iten wayen isbeɛden amdan ɣef Ṛebbi, mačči kan ddnub, tezdeɣ-it ula d lmut. Lmut dɣa nettat i d licara n ṭṭlam i izedɣen amdan. Lameɛna amdan, akken ad nɣer di tektabt n Ecclésiaste, dɣa di tektabt-agi, ixef wis 3, taṣeddart wis 11, ad naf belli Sidi Ṛebbi, asmi ixleq amdan, ixleq-it, yefka-yas tikti n tudert n dayem. Ha? Tikti-nni i s-d-yefkan s tefransist, qqaren-as la conscience de l'éternité, tefka-yas-d belli dima ad yettxemmim belli ilaq-as ad tili yid-s lɛalaqa akk d Sidi Ṛebbi i s-d-yefkan ṛṛuḥ n tudert. Lukan ad nmuqel daɣenni di tazwara, di laṣel n ddunit, belli Sidi Ṛebbi asmi yenna-yas ad nexleq amdan, di laṣel n ddunit ixef wis 2, yenna-yas ad nexleq amdan f ṣṣifa-nneɣ, s tefransist, créons l'homme à notre image. D acu yebɣa ad d-yini ṣṣifa-nneɣ? Ṣṣifa-nneɣ, yebɣa ad d-yini belli Sidi Ṛebbi yefka-yas i umdan tudert n dayem si tazwara, meɛna amdan yesruḥ lɛalaqa-ines, dɣa tudert-nni n dayem yesruḥ-itt yid-s, xaṭer s lmut i d-ikecmen, dɣa tudert n dayem terẓa. Sidi Ṛebbi imi ixleq amdan, ixleq-it-id iwakken ad yesɛu lɛalaqa yid-s, di ṣṣifat i s-yefka ad yesɛu lɛalaqa. Am akken di la Trinité neɣ di talut n Sidi Ṛebbi, Ababat d Mmi-s d Ṛṛuḥ Iqedsen sɛan lɛalaqa. Lameɛna amdan yesruḥ-itt lɛalaqa-nni. Deg wasmi yekcem ihi di lweqt-nni n ṭṭlam, yekcem am akken yebɣa ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi, lameɛna yessexdam ddiyanat. Isebdeɛ-d abrid, ixdem-d abrid s yiman-is i wakken ad iqerreb ɣer Sidi Ṛebbi. Si zik, lameɛna ur yessaweḍ ara ad iqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, neɣ ur yessaweḍ ara ad d-isellek iman-is si ṭṭlam-nni i yeɣli deg wasmi i d-yeffeɣ si tebḥirt neɣ lǧennet n Ɛaden. Aṭas n ddyanat i yellan di ddunit, deg wasmi i yella umdan armi d tura, xelqent-d aṭas n ddyanat. Mačči d yiwet ad tt-id-nini, nezmer ad nehder ɣef le bouddhisme, nezmer ad nehder ɣef l'hindouisme, nezmer ad nehder ɣef tmeslemt, ɣef ddyanat tayahudit, daɣen ɣef ddyanat tamasiḥit u tiyaḍ. Yal yiwet amek i tebna le système-ines, ma tebɣam, yal yiwet amek i tebna le système-ines, i wakken amdan ad iruḥ ad iqelleb ɣef Sidi Ṛebbi, neɣ amdan ad d-yaf abrid s yiman-is ɣer Sidi Ṛebbi, neɣ ad d-isellek iman-is s yiman-is ɣer Sidi Ṛebbi. Lukan ad nmuqel ahat amedya ɣef l'hindouisme. Di l'hindouisme, neẓra acḥal n iṛebbiten yellan. Llan kter n 33 melyun iṛebbiten. Ihi, amdan yeɛreq meskin anda ara yerr, ma tebɣam, tamuɣli-ines. Ulac-as tifrat, ma tebɣam. Ukan daɣen ma nmuqel d ddyanat-agi irkel, d acu ddyana? Ddyana, amdan ad yexdem, ad yeqdec, ad yeǧhed, yal ass ad yexdem lecɣalat yelhan, i wakken yes-sen ad d-yebnu abrid ɣer Sidi Ṛebbi, neɣ yes-sen ad d-yerbeḥ Sidi Ṛebbi, neɣ yes-sen ad d-yerbeḥ leḥmala n Sidi Ṛebbi, neɣ yes-sen ad d-yerbeḥ iẓri n Sidi Ṛebbi ɣer ɣur-s. Annect-agi, ay atmaten, amdan yeɣli deg-s seg wasmi i yekcem di lweqt n ṭṭlam, asmi d-yeffeɣ si lǧennet n Ɛaden, neɣ di tebḥirt i s-d-yefka Sidi Ṛebbi si tazwara i Adem akked Ḥewwa. Seg imir ɣer da, amdan ur yufi ara lehna. Amdan ur yufi ara abrid n Sidi Ṛebbi. Lameɛna, d acu d lexbar n lxir? Linǧil d acu-t? Linǧil tura ibeddel, ma tebɣam, l'ordre. D acu-t? Sidi Ṛebbi yettqellib ɣef umdan. Sidi Ṛebbi i d-iruḥen ɣer umdan. Di Lmasiḥ iban-d, iṣubb-d ɣer lqaɛa, yettqellib ɣef yimdanen i wakken ad d-uɣalen ɣur-s, u ad ten-isellek. Atayan tineqqiṭ ahat yesɛan azal deg usentel-agi-nneɣ n ddyanat. Bɣiɣ alukan ad s-d-nkemmel awal ɣef tneqqiṭ-agi, ad ken-ǧǧeɣ akka lweqt d awezzlan, ad nuɣal ad nkemmel ameslay amek Sidi Ṛebbi i d-yusa ɣer ɣur-neɣ s lexber n lxir-ines. Ɣliɣ ɣef tictar ttruɣ, dɛiɣ ɣer bab igenwan, Sidi Ṛebbi ad k-ḥkuɣ, seg wul yeččuren d iɣeblan, seg wul yeččuren d iɣeblan. Ɣliɣ ɣef ticrar ttruɣ, dɛiɣ ɣer bab igenwan, Sidi Ṛebbi ad k-ḥkuɣ, seg wul yeččuren d iɣeblan, seg wul yeččuren d iɣeblan. D lferḥ sɣur-k i ttrajuɣ, ad kfun fell-i imeṭṭawen, a baba-inu, a baba-inu. Baba-inu, nekki d mmi-k, lferḥ-iw ɣur-k i yella, tafat-inu d afus-ik, yes-k aṭar-iw yelḥa, yes-k aṭar-iw yelḥa. Baba-inu, nekki d mmi-k, lferḥ-iw ɣur-k i yella, tafat-inu d afus-ik, yes-k aṭar-iw yelḥa, yes-k aṭar-iw yelḥa. Weḥceɣ ad nedheɣ s yisem-ik, tusiḍ-d ɣur-i s lemɣawla, a baba-inu, a baba-inu. A Ṛebbi, ters-d talwit i wul-iw ad yetthenni, teẓriḍ ṛṛay-iw diri-t, d kečč kan ay d lɛali, d kečč kan Medden ifassen-iw fsit, ayen-nni iqqnen ad yefsi, a Baba-inu, a Baba-inu. Medden ifassen-iw fsit, ayen-nni iqqnen ad yefsi, a Baba-inu, a Baba-inu, a Baba-inu, a Baba-inu, a Baba-inu, a Baba-inu. Amen. Imeddukal, timeddukal, ad nkemmel ihi aḥric-agi wis sin, ɣef usentel i d-newwi, ɣef wayen yeɛnan ddiyana, ansi d-tusa, amek nekni ilaq ad nexdem, ad nextir gar ddiyana akked Lmasiḥ, amek daɣen nekni ilaq-aɣ ad nesselmed ɣef wayen yeɛnan amek ilaq ad nesɛu lɛalaqa d Sidi Ṛebbi. Acu bɣiɣ, lukan uqbel ad nkemmel, ad d-nawi kan akka s tewzel belli ddiyana d amdan i tt-id-yebnan, mačči d Sidi Ṛebbi i yebnan ddiyana. Xaṭer nezmer di tmetti ad nsel akka aṭas n tiktiwin i d-itezzin akka zdat-neɣ. Nezmer daɣen taqenɛent ahat kra ttuqenɛen s wannect-agi. Lameɛna ddiyana mačči d Ṛebbi i tt-yebɣan. D amdan i tt-id-yebnan s timmad-is, iɣil belli yes ad isellek iman-is, neɣ iɣil yes ad d-iqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, neɣ ad s-yeɛǧeb i Sidi Ṛebbi. Yella yiwen n lemtel ad t-id-nawi deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad t-naf di Linǧil n Luqa, ixef wis 18, d yiwen n lemtel i d-yewwi Lmasiḥ s timmad-is, lemtel d awezzlan, lameɛna yesɛa lqima d tameqqrant. Axaṭer aṭas i iɣilen belli s wayen i d-bnan di ddiyana, neɣ s lefɛayel i xeddmen si ddiyana, sɛan ccan d ameqqran zdat Ṛebbi, neɣ rebḥen-d Sidi Ṛebbi. Netta dɣa mačči d annect-nni. Nniɣ-d uqbel ad ifak weḥric amezwaru belli lexber n lxir n Linǧil, Sidi Ṛebbi yettqellib fell-aneɣ. Sidi Ṛebbi yusa-d ɣer ɣur-neɣ, d netta i yexdem, ma tebɣam, lǧehd neɣ lmeǧhud, yeǧǧa lɛaḍima n igenwan, iṣubb-d ɣer lqaɛa, yettqellib fell-am, fell-i, f wid akk yesɛan ul i t-yettqelliben daɣen, i wakken ad ten-isellek. Ma tebɣam, ma tesɛam yid-wen tira iqedsen, deg yixef wis 18 n Luqa, di tseddart tis 10, ad naf lemtel-agi d-yewwi Lmasiḥ. Yeqqar, sin yergazen ulin ɣer lemqam ameqqran n Urucalim ad ẓẓallen. Yiwen d afarizi, wayeḍ d amekkas. Afarizi-nni ibedd, ittẓalla, yeqqar deg yiman-is: "Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, a Sidi Ṛebbi, imi ur uliɣ ara am wid yellan d imcumen, d ixeddaɛen, yettɛicin di zzna. Ad k-cekkreɣ daɣen imi ur lliɣ ara am umekkas-agi. Ttẓummuɣ sin wussan di ddurt, ttakkeɣ leɛcur seg wayen sɛiɣ." Ma yella d amekkas-nni ibedd mebɛid, yessetḥa. Yessetḥa ula ad yerfed ula d allen-is ɣer igenni, yekkat deg yedmaren-is, yeqqar: "A Sidi Ṛebbi, ay Illu, ḥunn fell-i, nekk yellan d amednub." A wen-d-iniɣ, amekkas-nni yuɣal ɣer uxxam-is di lehna, yettwaqbel ɣer Sidi Ṛebbi. Ma d afarizi-nni, ur yettwaqbel ara. Kra n win yessemɣuren iman-is, ad t-id-yessers Sidi Ṛebbi. Ma d win yessemẓin neɣ yessersen iman-is, Sidi Ṛebbi ad t-yessali. D acu yebɣa ad d-yini umeslay-agi iqedsen i d-neɣra, i yellan di Linǧil n Luqa? Yebɣa kan ad d-yini belli yiwen n wemdan iɣil belli s ddiyana-s ay d-yerbeḥ Sidi Ṛebbi, wayeḍ yeqneɛ menhu i yella, yeqneɛ belli netta d amednub i yella, yeḥdaǧ Sidi Ṛebbi ad d-yas ɣur-s, ad t-isellek. Ɣef wannect-nni, akken ad nmuqel afarizi-nni, D acu-t Afarizi? Ma nɣer deg wawal n Sidi Ṛebbi, Afarizi d argaz n ddiyana, yettqadar aṭas ccariɛa n Musa, yettqadar aṭas leqwanen, lewṣayat yellan di ccariɛa. Daɣen ɛeddant waḥed n 360 leqwanen i rnan ɣer ɣur-s, ɣer ccariɛa i d-yefka Musa. Dɣa ɣilen, ma tebɣam, ad tebɛen leqwanen-nni neɣ ccariɛa, lewṣayat-nni, ɣilen ad ɛeǧben i Sidi Ṛebbi, ɣilen d nutni axir n wiyaḍ, neɣ ssalayen iman-nsen, axaṭer nutni rebḥen-d aya d waya d waya di leqwanen-nni i tebɛen. Dɣa yefka-d imedyaten dagi, yeckeṛ Sidi Ṛebbi, ur yelli ara d win yettakren, yeckeṛ Sidi Ṛebbi, ur yelli ara d win izennin, yeckeṛ Sidi Ṛebbi, même iwelleh, ma tebɣam, allen-is ɣer umekkas-nni, ini-as ur lliɣ ara am umekkas-agi. Icekkeṛ ula d iman-is, xaṭer yettak leɛcur, yesɛa ahat idrimen, yettak idrimen i tgelda n Sidi Ṛebbi neɣ i lemqam n Sidi Ṛebbi di lweqt-nni. Acu i d-iwelleh allen-nneɣ Lmasiḥ dagi? Iwelleh-d iẓri-nneɣ ar umekkas-nni. Axaṭer d amekkas-nni d tidet i yettqelliben ɣef Sidi Ṛebbi. Yettqellib ɣef Sidi Ṛebbi, yebɣa ad yesɛu lɛalaqa d Sidi Ṛebbi. Am akken i yettwaqneɛ s Ṛṛuḥ Iqedsen daxel-ines, belli d amednub i yella. Dɣa, acu d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi? Yessedḥa ula ad yerfed allen-is ɣer igenni. Acu yeṭṭal, yetmuqel ar lqaɛa, yekkat deg idmaren-is. Yettwaqneɛ belli ur yezmir ara ad isellek iman-is s yiman-is. Yessawel i Sidi Ṛebbi i wakken ad d-yas ar ɣur-s u ad t-isellek, u ad yesɛu lɛalaqa yid-s. Bɣiɣ kan ad nfak ameslay belli, aytmaten, ddyanat ur ttsellikent ara. D acu-tt ddyana? Ddyana, am akken ad d-teččareḍ akemmic n lecɣal yelhan, tɣileḍ yes-sen ad tesɛuḍ lqima zdat Sidi Ṛebbi. Ma yella tebɣiḍ ad tettebɛeḍ Sidi Ṛebbi, ilaq ad tqelbeḍ seg wul-ik akk. Sidi Ṛebbi, netta yettqellib-ik yakan. Yusa-d di Lmasiḥ. Yusa-d yettqellib-ik, yettɛassa ass anda ara tqebleḍ, i wakken ad tkecmeḍ di lɛalaqa yid-s, u ad k-yefk leslak. Lameɛna urǧin d lmuḥal ad tettuselkeḍ axaṭer tesɛiḍ lecɣal yelhan, lameɛna ad tettuselkeḍ axaṭer tettamneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, axaṭer tqebleḍ acu yexdem Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag, u din yefka-yak leslak. Ihi, ma tebɣiḍ ad tettuselkeḍ, ḍfer Lmasiḥ. Ǧǧiɣ-ak lehna.